Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 21, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CB le CC hnenah ralhrang pe awtu an tam. Mukuk le Mumik ah ralhrang an lut tum. NUG ih thusuah. Ralhrang in mipi pahnih an that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB le CC hnenah ralhrang pe awtu an tam. Tui November thla sung lawngah Chinland Council ralkap le Chin Brotherhood ralkap hnenah SSPC ralhrang ralkap a pe awtu hi minung 100 leng an kim zo tiah theih a si. Cu lawng hman si loin mipi ralkap kut in ralhrang tampi an nunnak a liam fawn. CNDF le CC mihrat khuakheng pawl kom aw in ralhmai nor in ralhrang an do vivo thlang. Mipi lam in kan ralkap pawl hrang pehzom in thlacam kan bawm cio pei uh. Bawipa nehnak pe vivo hram seh. Cuvek in tui November thla zarh hnihnak sung lawngah ralhrang council kut sungin mipi ralkap kut ih pe awtu, ralthuam thlahtu le ralhrang kaih ngahmi minung 109 an um tiah Pitu Aman cun thusuah an tuah. Pitu Aman pawl ih an sim dan vek a si le thuneihnak latu ralhrang council kut hnuai ih ralthuam kai ralhrang, palik, Biusawṭhi sungin mipi ralkap kut ih pe awtu minung 30 an um ih, kaikhimi minung 79, zate kom in ralhrang 109 an um. Mipi ralkap kut sungin pe awtu minung 30 sungah ralhrang minung 29, palik pakhat pawl an si ih, a tlun ih ralhrang sung hmanah minung pali pawl hi ralhrang pawl in loh theih lo ih an kaihmi ralhrang mithar pawl an si. A dang pawl cu hlanlai san ih ralhrang rak ṭuan zotu pawl an si. Tui November thla zarh hnihnak sung ih pe awtu sungah danglam zetmi cu Ṭaṭe ralkap minung tampi an um. Cuih tlunah kaihkhih tong ralhrang minung 79 sungah minung pali pawl cu ralhrang ṭuanthar pawl an si ih, Ṭaningtari ramṭhen ah ralhrang kaihmi minung 42 in a tam biknak ramṭhen a si. Hi hminsinnak kan tuahmi vek a si le 2025 kum January thla ihsin tui November thla zarh hnihnak tiangah ralhrang kut sungin mipi ralkap kut ih a pe awtu le ralthuam thlahtu ralhrang minung 2386 an um zo tiah Pitu Aman cun an hminsinmi sungah an langter. Mukuk le Mumik ah ralhrang an lut tum. Ta'ang National Liberation Army, TNLA, le ralhrang ralkap karlak ah colhnak an tuah hnu in Mukuk le Mumik khuapi pawl in TNLA ralkap pawl suak in ralhrang ralkap pawl an lut ding. Ralhrang council ralkap pawl cu Mumik le Mukuk ah Ta'ang ralkap pawl in an hruai lut hngai ding timi dinhmun hnuai ah ralhrang pawl an lut ding thu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl thawn naihniam ih ummi pawl in an sim. Ralhrang lam security ralkap pawl in khuasung ih mino pawl an ko ih an thawi. Nanmah maw kan lut ding duh lo ih tanbung tumtu tiin in ko ih in vuakmi khal kan um tiin an rel. Mukuk nisuah lam ahcun ralhrang pawl an thleng zo tiah khuasung um nunau pakhat in a sim. November thla cem ah Ta'ang ralkap pawl in hi khuapi pahnih ihsin an suak thluh ding timi thuhla a suah hnu ah anmah Ta'ang ralkap pawl lala cun ralhrang council cu khuasung ah an luhpi hngai ding dinhmun tiang kan theihmi a si. A liamcia November thla ni 16 sun ah dothlengnak tuahtu thazaang pawl tonkhawmnak ah TNLA in ralhrang pawl an hruai luh tikah hnaihnok in kham lo dingin an sim tel ding kan thei. Hi dinhmun ruangah dothlengnak tuahtu mipi ralkap dangdang pawl in khuapi cu pehzom in kan kilhim ding tiin thu an rak suah ko nain kham lo ding ih an simmi pawl ruangah boruak sidan an hnaihnok thluh. Tufang ah Mukuk khuapi sungah ralhrang ralkap hrekkhat an thleng zo ih ralhrang pawl in November thla ni 2 lai ihsin Mukuk khuapi ah Sasanyi zung an ong. Tui thla cem ihsin TNLA ralkap pawl cu cuih zung in khuasung ah an lut ding tiin thuhla a suak. Thil sidan a fiang thei hrih lo. Kannih cu bawm dingin kan thleng zo. An kah pang a si khalle ready cia kan si ko, tiah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pakhat in a rel. TNLA le ralhrang pehtlaih awknak zung cu Pin U Lun le Mukuk zin ih um Sianlan sungah an ong ding ti khal in kan thei. Cuvek in a rei hlanah thuneihnak latu ralhrang council ralkap pawl an luhnak ding Mukuk khuapi ah do awknak a suak pang ding an phan ruangah mipi hrekkhat cu khuapi suahsan in ral an tlan cia tiah hmunram um mipi pawl in an sim. Khuapi suahsantu a tam sawn hi hmun dang ihsin hna ra ṭuan ih umtu pawl an si ih anmah pawl ral an tlan ruangah khuapi um mipi hrekkhat pawl khal in thil sidan a dik lo tiin an thinphang in khuapi an suahsan ve. A suaktu a tam sawn khal hi khuasung mi hnakin Mukuk khuapi ih hnaṭuantu pawl, sumdawnnak tuahtu pawl an si. Takai ramlam pawl, Aupi Auyua khua ihsin hnaṭuantu pawl an tam. Cutikah anmah pawl cu an suak thluh zo ih Mukuk khuapi um hrekkhat khal thil si dan a dik lo tin thinphang in an suak hngai tiah Mukuk khua ummi pakhat in a sim. Ralhrang pawl in dik lo zet ih thuneihnak an lak hnu in Mukuk khuapi zate deuhthaw ih mipi pawl cun duhphuangnak an rak tuah vekin dohthlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih khuapi an rak lak lai khalah lungawi sopar tein an rak hmuak. Himi par khalah khuami pawl cu an thinhar zet tiah theih a si. Ka sim duhmi cu Mukuk timi hi ralhrang pawl in thuneihnak an rak lak lai ihsin khuapi zate deuh rori in ralhrang awknak duh lotu an si. Dohthlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in khuapi an rak lak lai ih an hmuakmi nan hmu cio ding. Tu ih an tlansuahnak a san khal a phi cu ralbuai ding an ṭih ruang ih tlanmi an si. Ralhrang kawngsil pawl an luh le mi kaihkhihnak le hrem ding an duh lo ruang ih tlantu an si tin a tlun ih khuami pakhat in a rel bet. Mukuk khuapi cu Ṭaang ralkap TNLA le dohthlengnak tuahtu komkhawm mipi ralkap pawl in 2024 kum June thla ni 24 sun ah ralhrang kut sungin an rak lak thei nain tufang ah China ih hrawlawknak pawl ruangah TNLA le ralhrang ralkap pawl cu kahcolhnak an tuah. TNLA ralkap pawl Mukuk khuapi an suahsan ko ding nain MDY, PDF telin Central Region Revolutionary Force in Mukuk khuapi cu kan kilveng ringring ding tiah thu an than. Ralhrang pawl cu khuapi sungah ziangvek pungsan le khuitawk lam in an lut ding timi belte cu kan thei hrih lo tiah dohthlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an sim. NUG ih thusuah. The People's Arms hrel thei lomi non CDM a simi pawl dinhmun in ralhrang thilri sung ihsin cat loin hnaṭuan ih Pre-CDM Payet ih sinak an ṭuanvo la dingin Pitu Yinkhum pawl cu an sawm. Operation ramkhel simsungnak ah Pre-CDM Payet pawl hi a thupi tukmi an si ruangah Pre-CDM pawl hnen ihsin ralhrang pawl ih cangvaihnak pawl, operation, ramkhel cangvaihnak, ralkap, department pawl ih an pekmi thupeknak le wanṭhan thilri pawl hnaṭuan dan thuhla pawl kan theimi a um tiah Pitu Yinkhun ṭuanvo neitu pakhat in a rel. A fiang bikmi cu Air Force raldonak vanzam pawl ziangtikah an zam ding ih ziangtikah an ṭum lehsal ding ti theih hi a si, tin a sim. Cuih tlunah Pre-CDM pakhat dinhmun in ram sungah security lam buainak pakhatkhat a suah pang a si khalle Pitu Yinkhun lam cun bomnak pe dingin an ralring cia tin kan thei. Payet pawl cun rallak ihsin dothlengtu pawl hrang thuhla an pekmi pawl hi ziangtik lai caan khal ih ṭihnungmi a si. Curuangah anmah pawl hin an hrang ṭihnungmi a thlen ahcun kannih lam cun thil si dan ah ṭhum aw in runsuahnak hrang kan ti theimi hmuahhmuah kan tuah ding. Thuṭhimnak ah kan Payet pawl cu hmailam lai ih an fehpi hnai a si khalle front line area ihsin kan suah ding. Cun a netabik do-awknak a si ruangah ralhrang nung lai vekin kan kai ding ih kan kilkhawi ding ti vekin bomnak cu kan ti thei tawk in kan ṭuan ding. Anmah pawl cu Pre-CDM code pawl kan pek tikah Payet ralkap pawl cu tu tiangah buainak um lo tein in bawm thei hrih lai. Hi hlan khalah hi vekin kan runsuak theimi an um zo. Cu pawl cu zo an si ti langter a ngah hrih lo ruangah mi tampi nan thei thei hrih lo, tin a sim. National Unity Government, NUG, Defense Ministry zung in mipi lam in zum a tlakmi thuhla petu Payet ṭuan duhtu pawl cun department ah pehtlaih in thuhla pawl him tein kuat thei a si tlunah thuhla pek dan ih zirin lawmman tangka khal pek an si ding tin thu an than. Culen Payet pawl dinhmun in Defense Ministry ih a pekmi a hnget khomi kilhimnak cu dohthlengnak caan sung khalah siseh, cuih hnu khalah siseh, famkim zetin an co ding ih ralhrang lam palik pawl ihsin thuhla in kuattu pawl cu Pitu Yinkhun beunak program ih hlawknak pawl khal an ngah ding tiah dan vekin thu an suah. Thuhla phunphun ruang ih CDM tuah thei lotu ralkap department tinkim ih wanṭhan pawl lam in Pre-CDM ṭuan in dohthlengnak ṭheh tikah le mipi ih cohlanmi acozah pakhat kan din thei tik le nan thei cio leh ding. Himi cu National Unity Government, Defense Ministry in nan zumtlakmi thuthantu le sawmnak thuthannak cu number 9 Minsawng 2022 kum ta va siar in nan thei thei ding. Himi sungah Payet pawl ih ngah thei dingmi canvo pawl a cakcin kan tarlang, tiah Pitu Yinkhun ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Ralhrang in mipi pahnih an that. Kachin ramkulh Phakan peng Sikmu khua ah ralhrang ralkap pawl ih ralthuampi kahdonak ruangah kum 2 mi naute pakhat a nunnak a liam thu hmunram um mipi pawl in an sim. November ni 20 zan nazi 11 le minit 25 hrawng in an thawk ih Phakan peng Sikmu khua cu ralhrang ralkap pawl in ralthuampi kap ih an do thu theih a si. Hi an kahmi ralthuampi pawl cu Sikmu veng khatnak le veng thumnak ah a tla puak ih kum 2 mi Chu Tan Lun timi naute pum ih a ngah ruangah a nunnak a liam tiin kan thei. Ralhrang pawl cu mizan ah ralthuampi kap ih an donak in Sikmu khua veng khatnak le veng thumnak ah a tla puak ih kum 2 mi naute pakhat a pum ih a ngah ruangah a nunnak a liam. Hriamhma ngahtu pawl khal an um tiah kan thei tiin khuami pakhat in a rel. Phakan ah ralhrang ralkap ih ralthuampi kahnak ruang ih hriamhma tuartu pawl cu kum 62 mi Daw Ngiu, kum 32 mi Ku Ṭhun Tu, kum 35 mi Mah Piu Piu le kum 45 mi Mah Ṭhe Ṭhe Ma pawl an si. Cuvek in Paku ramṭhen Yitasi peng Taphan Zing khua khal ah ralhrang pawl kahmi ralthuampi cerek a tla puak ih a hmun ih um mipi pakhat a thi thu hmunram um mipi pawl in an sim. November ni 20 mizan ah Yitasi peng Taphan Zing khua cu ralhrang ralkap pawl cun raldonak zianghman um loin ralthuampi kap in an do thu, ralhrang ralkap pawl kahmi ralthuampi cerek cu Taphan Zing khua um U Mya Ting te inn parah a tla puak ih inn neitu U Mya Ting cu a hmun ih a thih cih tlunah a innsangnu telin mipi minung pali khal hriamhma besia zet an ngah tiin kan thei. Yitasi peng Sua khuapi nisuah lam Taphan Zing khua cu ralhrang pawl ih ralthuampi an kah ruangah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu khal an um. Tufang ih kan theih dan ahcun nunnak liamtu hi minung pakhat a si ih hriamtuar minung pali an um tiin kan thei. Ralhrang pawl cun do awknak zianghman um loin sualsual ih an kahmi a si tiah khuami pakhat in a rel. Tufang ah Taphan Zing khua mipi pawl telin a kiangkap ih um Kuan Ung khua le Ingsu khua ih mipi pawl khal beunak hawl in ral an tlan zo ih ralhrang ralkap pawl khal in leilam ihsin hmunram nawk dingin an timtuah thu theih a si. November ni 20 sun hi leitlun nauhak ni a si. Leitlun pumhuap in nauhak pawl ih an canvo pawl kilhimsak ding, an nunnak ṭhansoternak le theihkonak karhternak ni ah an than. Ramtin, zatlang pawlkom tin le nu le pa tin in fale nunnak ṭhansonak, kilhimnak ih telnak covo pawl pe in upatnak thawn kimter dingah ṭuanvo kan nei tiin an sim. Asinain ralhrang ralkap pawl cun cuih ni ah ralthuampi pawl an kap, vanzam bom thlaknak pawl an tuah ruangah nauhak nunnak liamtu an um. Mizan ah hin Phakan hmunram tlunah Makui ramṭhen Myai peng, Mandalay ramṭhen Singku peng pawl ah vanzam ihsin bom an thlak ruangah nauhak hrekkhat telin mipi hriamhma ngah le nunnak liamtu pawl an um. 2021 kum thuneihnak an lak ihsin 2025 kum October thla ni 31 sun tiang kum 5 kiangkap sungah ralhrang kawngsil in vanzam bom thlaknak le a burbur ih thahnak pawl ruangah mipi minung 9000 tlun an thi ih cuih sungah kum 18 hnuailam nauhak minung 1200 kiangkap an um tiah National Unity Government nuhrin covo vuanzi zung in thu an suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.